saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kana wa matukũ 6 ma mwei wa 6 mwaka nĩ 2024. Nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Kitui Erastus Mbuno kwenda mbaĩ ya Mũkamba ĩmũkwate mbau Kalonzo mwakanĩ wa 2027. Mũyumbe wa Machakos Town Caleb Mule kwenda kĩkw'ũ kya ũla mwanake ũnakw'ĩĩe kĩwanzanĩ kya ngalĩ Masakũ kĩkunĩkĩlwe. Ene nthĩ ma Tuma kũya sub-kauntinĩ ya Kyuso kũtwaĩsya maandamano mailalamĩka kũvenwa itheka syoo ila manengiwe nĩ mũtũtia President Moi. Na silikalĩ nene yĩ mũamba na ĩla ya kaunti ya Masakũ kwambĩĩsya waki wa masoko nyanya kauntinĩ ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 ĩũlũ wa woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3:30. Twambĩe maũvoo maitũ na maũvoo makonetye MCA wa wodi ya Endau Malalanĩ, na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui Erastus Mbuno. Nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe na ngwatanĩo na yĩimũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, ambĩkĩĩe kwĩthĩwa ayĩũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ vaya mwakanĩ wa 2027. Kavindanĩ kau ĩngĩ, Erastus nĩwavikĩe kwĩthĩwa aitũla mũtĩ ũthũkũmi wa President William Ruto kwa kĩla ũkũweta kana ũtaĩ kwĩthĩwa ayĩthukĩĩsya ene nthĩ kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle vala ene nthĩ aingĩ maendee kwĩthĩwa maivinyĩĩkĩka. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Josephine Koki. Masyĩtwa makwa. Aineenea kĩlungunĩ kya Mũkava Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Mbuno na ũla ũnyuvĩtwe na kyama kya Wiper nũwetie kana kula sya Mũkamba siyaĩlĩte ũvũthw'a. Aiweta kula ya Mũkamba nĩyo ĩnamwĩkĩie President William Ruto kĩvĩlanĩ, na kĩtuminĩ kĩu Akamba nĩmaĩle ũkwatana na kũmũtw'ĩka ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Ii kura isi sitũ ndũkaivũthye. Nĩnasisisye kura isi kwona sya Ũkamba, wenda nĩkyo kĩneekĩie ũlevo ũsumbĩnĩ. Kwoou ndũkate kwĩvũthya syana. Okay. Kĩla twendeesye nĩ kwongeleela ũtongoi wa kĩselekalĩ ĩno nene, 2027, nenda ũmanye kana nĩ Mũkenya akayumya ĩsokinĩ ya ũtongoi mũthũku. Na ii Mũkenya amina kwamũka vu na akwasya nthĩanĩ ĩno ĩla tũkwona ĩtonya kumĩla. Ũthi katika mitandao na ũsisye katika areas ila ingĩ. Wethukĩĩsye ũndũ andũ makwĩw'a makũnĩtwe nĩ maisha. Vau ona ndũvindĩkya kelĩ. Ũmantha ũla the best alternative. Namba sikauma ila ikoka revolution. Na nũkwona, nũkua Mount Kenya. Kwa ũu nĩkũlya mbaĩ yonthe ya Mũkamba, vala ĩĩ, tũmanye ũla ũndũ ũkwĩw'a ũvinyĩtwe, nakwa ũndũ ngwĩw'a nĩvinyĩtwe, tĩkwatĩanĩe. Nũndũ wa kũvinyĩĩwa, nĩ kenda tũmanthe mũtongoi wa kũtumya kũu alikile. Na kũlingana nakwa, ta nĩ mũatĩĩi wa kyama kya Wiper, no nĩmũthuthye Mũkamba yoyote, tũthengeanĩsyei mĩtwe, twĩkale paa ĩtina wa His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Mbuno easya kana Akenya nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi ũla ũkũweta ta mũthũku wa President Ruto, ainengane ngelekany'o ya mũvango wa silikalĩ wa nyũmba sya ndivi nini, mũvango ũla ũkũweta ta wa kũyĩa ene nthĩ. Athũkũmi ma Kenya me almost 3 million. Ndyĩsĩ kana ve mũthũkũmi wa Kenya akakũnĩa kura selekalĩ ĩno. Nũndũ oyu mũndũ enda una malalanĩ akũtilwa mũsala wa nyũmba, akakoma. Ũsu nĩ ũng'ei wa mũthenya. Na ũkona nthĩa ĩmwe ũtonya kumaalũka kũyumya kĩno. Nũndũ ithyĩ ta Wiper, ithyĩ nĩyo resolution number one. Twamina ũlika executive order number one, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Finance Bill 2024. Ũkona syĩndũ ila ridiculous, yani syĩndũ ũtaamini syĩkĩtwe. Yeah. Si propose kwa kwĩkwa. Kwendekethwa. Nĩvoya mbunge ya Kenya katika ilĩko syoo syĩndũ isu imwe syumwe. Nũndũ waumya, waekate mũkate wĩkĩe VAT ĩneneve 16%. Ũmaanisha ata? Ũkĩta kũũmĩsya Akenya mbeange. Kavindanĩ kau Mbuno nĩwakũlya Akenya makavikĩĩa na kũvalũkya ayumbe ala makũkũnĩa mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024 kula, aiweta ta mo makwothotheea ngalama ya mĩkalĩle kwambata. Andũ ma Ũkamba, yeah, masisye ambunge ala ma Ũkambanĩ makũkũnĩa kura, ala manakũnĩe kura ngili mũswada wa Finance Bill wa 2023. Na mosisya nesa metho kwa metho ala makakũnĩa mũswada ũno, nũndũ asu mo mongela ngalama ya maisha nthĩ ĩno ya Kenya. Mũmasisye metho na kũlingana nakwa, meendeea na mũtuo ũsu, onethĩa eilye ata, mũndũ ũsu nĩwaĩle kwathũkana. Vai na nthĩ yaana kwĩtĩla kũ overtax, kana kwosa koti mwingĩ kũvĩtĩka kĩla ene nthĩ mekerera menakyo mĩvukonĩ. Wasisilĩlya ũla ũndũ kwendere, koti ũsu nũkatumwa ndongoi ĩnũka. Koti ũsu wĩwoka, nũndũ Akenya wata kwĩthukĩĩsya ũndũ makaĩte, na ndongoi syonthe sya Ũkamba ila sisakwĩtwe katika serikali ĩno ĩvo ya national government, tafadhali, mwendee na ũsukumĩkya serikali ya national government ĩke maendeeo manenange mũthanganĩ kana ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩ kenda ona itũ ta Ũkamba wĩthĩe nĩtũkwĩw'a mũyo. Ĩla ũkauma vu, nũndũ wa kwĩthĩa ivĩla ti permanent. Ĩla ũkauma vu ũkasya, nyie ĩla ndathũkũmie na serikali ĩno ya William Ruto, president, kĩno na twe kĩno. Nĩ kenda nĩ tũkolika na Mheshimiwa Party Leader Kalonzo wa Musyoka, wĩthĩwe naitũ. Tikanthĩ mbee, twende na mbee. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Josephine Koki. Tũisonga na mbee nake, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Machakos Town, Caleb Mule, nĩwenda ũkunĩkĩli mwĩthĩanu ĩũlũ wa kĩko kya oyu mĩtũkĩ, vala mũndũũme ũmwe na ũla ũnathũkũmaa ta makanga ũneethĩiwe eyitĩe nyũmbanĩ ya maovisa ma inspectorate kĩwanzanĩ kya basi kya Masaku. Mũmbunge ũyũ eweta kana ene nthĩ mena makũlyo maingĩ mate na ũsũngĩo na ũthĩnzi na ũkunĩkĩli nĩwaĩlĩtwe kwĩkwa na maovisa ala meũkonanw'a na kĩko kĩĩ makosewa matambya momũ ma kĩmĩao. Mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masaku ena maũvoo aa, Daniel Mwongela. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Masaku, Caleb Mule Mutiso, ndaneena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, nĩwakũlya ũkunĩkĩli mwĩthĩanu wĩkwe nĩ kenda kũmanya kĩĩ kya kĩkw'ũ kya mũtũtia Mũtukũ Mũtie, ũla ũnathũkũmaa ta makanga kĩwanzanĩ kya mbasi Masaku, na ĩtina kwĩthĩwa eyitĩte nyũmbanĩ ĩmwe ya inspectorate ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ. Nĩtũnoonie kĩko kĩnatokeie vaa kĩwanzanĩ kya mbasi kya mũndũ ũmwe makanga akwatwa na asikalĩ ma kanzũ, avingĩwa kasũmbanĩ, atĩ yĩkalanga teew'a nĩweetwa. Tambĩa ew'a nĩwĩyitie, angĩ mayasya nĩ kũkũnwa, atĩ ya tinamanya nĩ kyaũ. Kĩndũ kya mbee, number one, nĩtwenda proper investigation. Na tiikwata results sya postmortem. Postmortem yasya ata? Ũũ nĩ kwĩyita kana ĩkũkũnwa? We need proper investigation. Na postmortem ndio yonanie nesa mũndũ ũũ aneekie ata. Na timũkũlya ĩngĩ, nĩtũmũsyaĩĩsye. Nũndũ yu ya mbee nĩtoonie, ya kelĩ nĩ yĩu, ya katatũ tĩĩsĩ tĩ kĩla kĩendee kyaũ na tĩĩsĩ kĩla teteele kyaũ. Yenda proper investigation na postmortem, na andũ ma kanzũ mayĩwonĩwa kana maisha ma andũ nĩ important and precious. Maisha ma aheshimiwa, maisha ma mũndũ wa kũtuta, maisha ma hoka, maisha ma makanga, na maisha ma kĩla mũndũ nĩ important na thaũ ũsũvĩwe. Maeke kwosaa thaũ mĩtũkĩ yĩanu. O ĩvindanĩ nĩwookĩlya makũlyo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa maovisaa ma inspectorate, ndakũlya maelesye nĩkĩ mamũvingĩie na mĩsivi, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na mĩao, ndaweta nĩvatonyeka makethĩwa matakwatĩte maũmanyĩsyo ala maĩlĩte. Kĩndũ kĩngĩ kya kelĩ, nĩtwenda ũmanya asikalĩ aa ma kanzũ mavundĩĩaw'a va. Nĩtoonie kĩko kya mbee kya mayenda ũkũna Mheshimiwa Maeke. Kĩĩ nĩ kĩngĩ. Tĩĩsĩ kĩngĩ kyaũ, what next? Mavundĩĩaw'a va ngewa ya ũkwata mũndũ? Mũndũ nũvingĩawa ena mĩsivi, ena syĩndũ mbingĩ itonya ũmũamu. Kotinĩ, wathi kotinĩ na tũseli tũla twĩkĩawa andũ kũu seli, ko twĩthaa na mĩsivi, ko twĩthaa na syĩndũ isu. Andũ ma kanzũ, mũimanye life is precious, na mũisũvĩa mathayũ ma andũ. Nũndũ tiyo ya mbee na tiyo ya kelĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee nayo nzama ya kũkunĩkĩla maũndũ ma itheka nĩ kũvika kũya Mũtito wa Ndei matukũ 21 ma mwei ũũ kũkunĩkĩla mbeange ĩũlũ wa ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo sya mũvaka wa kaunti ya Makueni na kaunti ya Taita Taveta, vala kaunti syelĩ syĩthĩĩtwe iyasya soko wa Mũtito wa Ndei wĩ kauntinĩ yoo. Ngũsĩ kuma kauntinĩ ya Makueni syĩtũla mũtĩ kaunti ya Taita Taveta kwa kĩla mewetaa ta mavithũkĩĩte mĩvaka yoo kwa mawendi moo ma kĩmbene. O ĩngĩ nzama ĩĩ nĩkũtambũka soko wa Macnon ũla wĩthĩĩtwe ũikusanĩw'a nĩ kaunti ya Taita Taveta vamwe na kaunti ya Kwale, o tondũ Benjamin Mwaka ũkũtũelesya. Syĩkalo sya nzama ya maũndũ ma itheka NLC sya kũthiana umo na ũsũngĩo wa ngusanĩsyo sya nũũ ũla waĩle ũthũkũma na kũtongosya nthĩnĩ wa soko wa Mũtito wa Ndei katĩkatĩ wa kaunti ya Makueni na atũi mayo Taita Taveta nĩsyenĩwa kwĩ ũmũnthĩ, vala makomishona ma nzama ĩĩ mavikĩĩa wĩtĩkĩlano kana Wakatano wa matukũ 21 mwei ũũ wa kana, makathi sokonĩ ũũ no kana kũneenany'a na ene nthĩ na kwĩyonea mĩvaka ĩĩ kwa nzĩa ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma ground. And we think a visit to the ground and engagement on the ground will be much easier and faster. Bearing in mind the timelines we have, we want to propose an engagement, a one-day engagement at Mtito wa Ndei. Syĩkalo ina ila syĩthĩĩtwe syũngamĩwe nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya NLC, Gershom Otachi, syakua mĩthenya ĩtatũ ya umya wa ũkũsĩ, vala kwĩ ũmũnthĩ yĩ ĩvinda ya kaunti ya Makueni kwĩtetea. Ũkũsĩ ũla wanenganwa nĩ Kivu wa tene Pascal Chule, na ũla ũnatwĩe akwatie ta county secretary nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni Mwandu Rael Muthoka. Since 2013, the county government of Makueni has been rendering various services. Like, for instance, the county has established projects, and as the time of swearing this affidavit, over 90 projects had been done by the county government of Makueni. And I believe as at today, these projects might go beyond 100, because that is still a continuum. The 1992 law change, you say, took away some land. Which is not in the town. Which is not in the town. That is true. But may you be aware of any people within Mtito Andei, which you call very cosmopolitan, who are suffering from double taxation or from being taxed by both? I know them personally. There are about three people. When they were given money, they were asked to pay their licenses to Taita. And there are people who came from Taita. Secretly, they took their money. Having realized their mistake, they paid the money to Makueni County. I don't know whether they went and they are reimbursed the money they paid to Taita, which they paid illegally. Kivu Pascal Chule, na ũla ũnathũkũmie kwa myaka 30 Mũtitũ wa Ndei, nĩwaelesya vaingwa ĩvinda o na yĩmwe ũtongoi wa vaa wa soko ũno waaĩtha ungu wa ũũngamĩi wa Taita Taveta. Oyu atanamba ũtw'ĩka Kivu na kuma atw'ĩka Kivu kũka kũvikĩa ũmũnthĩ, aiweta ekali ma vaa methĩĩtwe maithũkũmwa nĩ ũtongoi wa Makueni kwa myaka ĩĩ yonthe. There are so many things there called Mtito Andei. We have Mtito Andei Sanctuary, we have Mtito Andei Tsavo West National Park Gate, we have Mtito Andei Chyulu Gate, we have all those things, and all which were in Ukambani, but 1992 has taken them back. But the town itself has never, ever been in Taita Taveta. Where is the boundary? Along where? You can see this line here. Running, it is running from the railway line here. This is the town, this is the national park, this is national park, this is national park, this is national park, and the boundary of the national park turns north easterly or something like that. It goes to cross the Mombasa Road. My office is here. Here is the State Lodge, and goes all the way to the river, to Mtito Andei River, and then follows the river. That is according to 1992. And the Mtito Andei town is left outside, within Makueni. So did the law successfully move Mtito Andei from Makueni or, yeah, Makueni to Taita Taveta? The, yes, boundary of 1992 did not include the Mtito Andei town. It included Mtito Andei National Main Park Gate. It included part of Mtito Andei River, Mtito Andei Sanctuary, and Mtito Andei Lodge. That is what they took, because lodge is built in the park. Mtito Andei Lodge, that one is inside the park. So these ones, these are parts that are inside the park. They are inside the park. Ũkũsĩ wa ataalamu ma mĩvaka, yani land surveyors, kuma kaunti ya Makueni nĩwonany'a kwa ũtheu ũndũ mĩvaka ya Taita Taveta na Makueni ĩtwĩe yĩilye kuma tene, vala ngũsĩ ii na mawakili ma kaunti ya Makueni, Senior Counsel Eric Mutua, o ũndũ ũmwe na Senator Daniel Kitonga Manzo, malũmĩlĩĩlya Taita Taveta yĩthĩĩtwe yĩikenga amwe ma ene nthĩ ma kaunti ya Makueni kwĩsĩla nzĩa sya maũthũkũmi mena kyendi na ũaany'o wa bursaries. They managed to take some of our Kambas and they gave them bursaries, very heavy bursaries. And they lured them even beyond the boundary where they are claiming to be theirs. They came to open a polling station inside the park, not in Mtito Andei. Now that polling station in the park, is it in Mtito Andei ward in Makueni? No. Okay, that's all. It is not there. It is inside the park. You are reporting to which district officer? I started reporting to Machakos district. Then we got the Makueni district, we switched to Makueni district. That is where I retired. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twelekele kauntinĩ ya Kitui, ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Tuma Ngomano ĩla yĩ Kyusu sub kaunti ya Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, na ala mena ũthatu mũnene nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo sokonĩ wa Ngomano maileana na ĩtambya ya kũkuthũwa ithekanĩ syoo ila matũĩte kwa ĩvinda yĩasa nĩ andũ kuma nza wa isio syoo na ala mena wendi wa kũtũmĩa itheka ii kwĩyendeesya. Ene nthĩ asu nĩmaweta kana nguthu ya atongoi nĩmalikĩlĩĩle kĩtheka kya kĩlomita 2 kĩla matiĩwe ĩtina wa kũnewa nĩwe mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Daniel Arap Moi, mwakanĩ wa 1986, na yu manengiwe ĩvinda ya myei 3 nĩ DC vamwe na makivũ kũĩva kĩmanzi kya silingi 50,000 kĩla ũmwe kwa kĩlungu kya myei 3 nĩ kana kũkwata eka 10 kĩla ũmwe mbee wa kũkĩlw'a kya vinya kuma kĩthekanĩ kĩu. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo. Ene nthĩ kuma Ngomano ĩla ĩ sub-kauntinĩ ya Kyusu Mwingi ya ĩũlũ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo maileana na livoti ĩla mavikie kuma kwa DC na makivũ ma kĩsio kĩu, vala manengiwe mĩthenya 90 kũĩva kĩmanza kya silingi 25,000 kĩla ũmwe kũkwata itheka syoo ila matũĩe kuma mwakanĩ wa 1986, kĩtheka kĩla manengiwe nĩ mũsumbĩ mũtũtia Daniel Arap Moi. Yu meendeka kũĩva thiĩ ũsu kũkwata eka 10 kĩla ũmwe, na ũla ũkũlea kwĩanĩsya kĩu vandũ va myei 3 ayũkĩlw'a kya vinya, o tondũ makũweta. Kĩtheka kĩla tũũneenea kiumĩte ũtũinĩ wa Ngomano, wendete Katũmbĩnĩ, Ngeitinĩ na kũthiũ, kĩvakanĩte na ĩla tũmĩtaa Kora National Reserve. Mũthanga ũũ nĩw'o tũĩsaa. Mũthanga ũũ nĩw'o ene nthĩ makũvanda. Mũthanga ũũ nĩw'o ene nthĩ makwĩĩthya. Mũthanga ũũ nĩw'o ene nthĩ makwĩka maũndũ moo ma maendeeo. Na yu vatw'ĩkĩte kana Ene nzĩ nĩmovenwa mũthanga, na atongoi mailyĩ maovisinĩ makilĩtye wĩa woo nĩ mwaũ? Ĩmaanisya kana atongoi asu na amwe katĩ ka ala makwatanĩte na andũ ala me serikalĩnĩ, cartel ĩla ĩseũvĩtw'e ya kũvena ene nzĩ. Ene nthĩ amĩweta methĩĩtwe kĩthekanĩ kĩĩ kya kĩlomita 2 na kũtũa vo, na nĩvo matwaĩsya ũĩmi, na yu masukumĩwa mevetange vo no kana kĩnengwe andũ angĩ kuma nza wa kĩsio kĩĩ, vala makonany'a atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ kwĩthĩa makilĩĩlye vatanĩ ũsu na kũlea kũmatetea. Lakini meka ala tũkwĩkwa ĩũlũ wa kĩtheka kĩĩ nĩmatũsindie. Ata? Twaetewe kũtilangwa kwa kĩtheka kĩĩ kwĩkĩĩwa mbikoni ĩvinda o ĩkuvĩ kana mwaka mũthelu. Too mbikoni nĩkyaĩle kwĩkĩwa tũtilangĩlwe kĩtheka. Twĩona komitii, twĩona kyamani, na too nĩ lazima mpaka tũtilangĩlwe. Na twalea, tũkokĩlw'a na vinya. Kuma vau, itwaleile nũndũ nĩtwetie MCA ũla weeĩ vo, Mũtati Nding'ũri, na aũka. Na aũka ethĩa ve na ikilemu. Ũndũ ũsu wasyoka wakilya. Yu tũwetewe ĩngĩ nĩ DCC. Ndyĩsĩ kũsoma. Akũka anookie na vaili. Kyonthe kĩ masyĩtwa kĩndũ kĩthelu. Atwĩa ũvoo nĩwathelie, kĩtheka kĩatilanganiwe, na we kũtũmwa watũmwa, o na nde na asu mengĩ. Mĩatĩanĩo ĩĩ na ĩla mekuĩte imwe sya ngetha syoo sya mĩũnda, wonany'o wa kana mũĩmi wa Ngomano e mũisyonĩ wa kũkĩlw'a kya vinya, meenda Mũsumbĩ William Ruto vamwe na minista wake wa itheka methukĩĩsye kĩĩo kyoo vala maweta kana atongoi kuma Kitui nĩmaemwa nũmatetea. Ĩla mũkutano ũnookie wa DO na machief na masub chief, manatwĩie paybill ĩkũsovw'a, paybill ya mbesa isu 25,310 syĩvwe. Twĩkũlya atĩĩ, we President Ruto ĩla walikie kĩvĩlanĩ, aisye mbesa syonthe sya serikali sikevwa na eCitizen na paybill number ĩkeethĩaa ĩmwe, yo ĩkũsovw'a ĩ, ĩsovw'a naaũ? Na mbesa isu syĩthi va? Nũndũ yu atongoi mekwĩw'a, ĩĩ, tũkĩĩa Yesũ yoke. Nũndũ atongoi mekwĩw'a, tene ove no thi vae. Yu ene nthĩ amĩweta kana mayĩsa kũkĩla ithekanĩ syoo, na amwe moo mayona 25,000 ila makwendeka maĩve, no kana kũkwata kĩtheka kya eka 10, no kana kwĩvetangana na mũisyo wa kũkĩlw'a kya vinya. Twĩĩtwe twanengwe matukũ 90, na matukũ 90 nĩ na mũthũũ wakwa ũla ngũya mwei wa 9, numaale, veetwe mũndũ ngũw'o mũkwĩta woko, no wĩna thilingi 25,000. Na nyie 25,000 ndikyona. O nenyu ta andũ, ĩthĩa mwĩsĩ nesa, o na mũndũ ũla wĩna kyana thuo ũkya indwĩ na ũtethyo. Nyie kako katheka kau kakwa ĩ, na ka ũngĩ wĩ vo ũtee ĩ, na ka kalĩmi ĩ, tũka tũvenwe tũthi kũ, na tũiw'e twĩ makũũ, o na twakuwa twĩ kĩndũ tũthomethye tũnengwe mbesa kya ndiwa, vai kĩndũ twĩkaa, tũthi va? Kalonzo wa Musyoka vala wĩ, o naku ĩthukĩĩsye, wĩw'e wũni kakuthi, ũla watembũie ngũa yake, nongie, waria. Twĩkokawe, ũkĩlĩtw'e kakalĩ ke vaa ĩũlũ. Kĩtheka kwakyũkie kwĩthĩwa ata? O na wĩthĩa nĩwatengiwe katika serikali, o na mũndũ ũla mũvute katika serikali, ĩvinda yĩla waũngamĩaa maũndũ yavika, nĩwĩtawa ta mũtumĩa, ũkatatwa ũtũokoe. Ũkotũokoe. We, wĩsĩ nesa kabisa kabisa, mwaka ũkĩte twalĩũkw'a, niwe raisi. Na vekatonyeka ũndũ ũngĩ. Na wĩthĩa ndũtũlilikana kĩla twĩkw'o, yu manyai twathela. O ũndũ twĩ na vaita serekalĩ ĩla twandĩkaa katika ĩtheo kĩĩ, ithyĩ twanengiwe ngalĩ tu ya ũkua maiti, na andũ maitũ moko vo mayatĩĩwa. Na kĩu nĩmwatwatĩĩe, twatĩĩwe ĩngĩ serekalĩ, tũvenwe kĩtheka, tũthi kũ? 25,000 ndikyona. Twĩthi kĩsevenĩ, twĩ tũnamantha na mũyumbe wa Mwingĩ ya ĩũlũ no kana kwĩw'a ũneeni wake ũkonya kĩlĩngĩsĩ kĩĩ ĩndĩ tũinavikĩa na kũmũkwata. Nĩ ũthatu wa ene nthĩ kuma Ngomano vala makwenda silikalĩ kwĩsĩla atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ malikĩlĩle vatanĩ ũla meũweta kana yu vena mũvango wa kwenda kũkuthũlwa maikalonĩ ma ala methĩĩtwe mayĩkala kwa ĩvinda ĩasa na maina itumi sya kwenda nĩkĩ meũkuthũlwa ithekanĩ syoo. Ndĩrivota Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV kuma Kyusole, Mwingĩ ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũvee mwanya mũndũ ũyũ Onesmus Kyalo kuma kũya kauntinĩ ya Kitui, livoti yake yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũnũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Ũndũ tonyeka nĩ kũlekyu, ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũ-withdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ yĩ mwamba na silikalĩ ya katĩ nĩkwĩthĩwa iyaka masoko nyanya kaũntinĩ ya Masakũ. Ũũ waumbũlwa nĩ ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kavindanĩ kala evikĩte sokonĩ wa Kĩthimanĩ kũya Yatta na ĩtina sokonĩ wa Masinga kwilĩĩla wambĩlĩlyo kana kwilĩĩla ĩvia ya kwambĩlĩlya kwa waki wa masoko aya. Nĩ livoti yake Ben Mosau. Silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩyathokya ĩtambya ya kwakĩwa masoko isionĩ kĩvathũkany'o kaũntinĩ ĩno yĩ ngwatanĩo na silikalĩ nene, na vala kwa yu kaũnti ĩno ĩminĩte na ũtetheka na masoko nyanya. Eight markets we have been given is Mutituni, Masinga, Kithimani, Kangundo, Masii, Athi River and Kalama na Matuu. Market syana nyanya isu nĩsyo nambie ũnengwa oyu, na nasyoka namanenga proposal ya masoko angĩ ala maĩle ũmbĩkĩa. Kathiani nĩ advertiseiwe, ti sawa? Mũlolongo nĩ advertiseiwe. Ve Kĩmutwa market, ve Joska market, ve Kola, Katũa, ve Mũthwani, ve Kĩnanie, ve, nĩnĩmanengete masoko onthe, vakuvĩ masoko 20 ala maĩle ũndetheesya. Na masoko asu nĩnenganĩte-ĩ, ngosewa masoko nyanya vau nĩtasonga kana tĩinasonga. Na nĩmambĩie nĩmeũmbosea masoko angĩ. Aineena kavindanĩ ka kwambĩlĩĩlya waki wa masoko aya Kĩthimanĩ na Masinga, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta ta mekwĩtha maimantha kwongelwa masoko aya, na nĩmeyũmbanĩtye kũnengana itheka sya kwakwa masoko. Us working in collaboration with the national government, we are going to make more, to get more markets. Hakuna mtu anakataaga maendeleo ikikuja kwake. Yule anakataa maendeleo ikikuja ni mjinga. Tunaelewana? Maendeleo ikikuja kutoka national government ni faida kwetu. Na wakitengeneza hizo soko, hizo soko they are handed over to the county government because markets are devolved. So I want to thank them so much. I want to thank the national government for what they have been able to do for Machakos County, and not only that, the other projects that we are doing together. Viwanja tutawapatia mujenge masoko. Nĩtwamanyie ũmanenga iwanza sya ũtwakĩa masoko. Kembe nĩkwata, tũkwata twasyo 15%. Ndilicho kw'oko nĩ vicho 20. Kana ata? Nĩ kenda maendeeo moke kyaũ? Moke kũu kwitũ. O ĩngĩ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwamenda ene nthĩ maikalikye ũteti nthĩnĩ wa mũvango ũyũ, kũu akyathana kũmathũkũma ene nthĩ ma Masakũ ate kwĩthukĩĩsya ndeto sya nthũ syake sya kĩũteti. Nthĩnĩ wa masoko, in the markets, hakuna haja ya siasa, Hakuna haja ya watu kuuana kwa sababu ya masoko. Hii vitu yote inakuja kwetu, si ndio? Na kama inakuja kwetu, lazima tushike wale wanatuletea mkono, ndio Kenya yetu iweze kusonga mbele. Amani ni kitu ya maana. And for me, Machakos is bigger than Wavinya. So anything that is supposed to come to Machakos and to help the Machakos people, I will ensure that one is done. Mumesikia zile project mimi nimewafanyia hapa. Kama saa hii na miaka ni 2, kila ward, hakuna ward iko na less ya 15 8 projects mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Those are an average of 40 projects kila ward. I want to assure you, the Machakos people, vile mliniamini mkanipigia kura, na mimi pesa yenu nitaifanyisha kazi. Wale wako na kelele waendelee na kelele yao. Mimi sina time ya kujibishana na mtu, si ndio? Tutajibishana, tujibishane nini? I must raise above all the noise and work for my people. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaunti ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Hassan. Twelekele kauntinĩ ya Kĩsũanĩ. Silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvanĩte kwaĩlya ũkwati kauntinĩ sya Kĩsũanĩ kwĩsĩla mũlati wa Dongo Kundu, vala yu namba nene ya ene ianda mambĩĩte kũvika kĩsionĩ kĩu na kũvingũa makambuni kĩvathũkany'o na ala mekũvikĩĩa kũete myanya ya mawĩa kũla kwĩ ene nthĩ. Mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya UDA na ũla ĩngĩ nĩ mũyũmbe wa Iala, Hassan Omar Hassan, nĩwaweta silikalĩ nĩkũvikĩĩa kwaĩlya kĩsio kĩĩ kya kĩũtandĩthya nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya ndambũkanĩ na kũkĩlya vanene sekta ya ũtalii kauntinĩ sya Kĩsũanĩ. Angelina Musee nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Hassan Omar nũkũweta kana mũlati wa Dongo Kundu ũvanĩte kwaĩlya ũkwati na kũete myanya mawĩa kwĩ ene nthĩ kauntinĩ sya Kĩsũanĩ, vala makambuni na investors kuma nthĩ sya nza mambĩĩsye viasala na kambuni kĩsionĩ kĩu, vala ĩngĩ port ĩla ĩvanĩtwe kũseũvw'a kĩsionĩ kĩu na ĩla ĩkũtũmĩa bilioni 60 kĩwetwa kwĩthĩwa ta ĩkethĩwa na ũtonyi wa kũandĩka namba nene ya ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ yĩĩ. Kuna kitu kinaitwa special economic zone. Katika kuimarisha hiyo special economic zone ama free zone, kuna mambo mawili yatafanyika. Tutajenga kwa mapenzi ya Mungu, na tayari tumefika mbele sana katika kutoa kandarasi DK1, Dongo Kundu 1, na kutajengwa bandari mpya hapo Bath. Hiyo Bath imefadhiliwa kwa gharama ya bilioni 60, na tayari kuna kampuni ya Kijapani, Toa, ambayo inatamatisha kandarasi ili ujenzi uanze. Omar nũkũweta kana kwakwa kwa port ĩĩ nĩkũkwaĩlya vanene maũndũ ma ndambũka, ũtandĩthya na maũndũ ma mĩtambũkĩle na vala makũvikĩĩa kũkĩlya ĩlembeta yĩĩ kĩũkwati na kĩũtalii. Na sisi sio kujenga tu, ambapo sisi tunataka infrastructure, lakini katika zile harakati za ujenzi, the process of construction, tutahakikisha tukiwa tumeshikana na viongozi wengine wa UDA kwamba kila Mkenya, wakazi wa Changamwe, wakazi wa Jomvu, wakazi wa Mombasa watakuwa wa kwanza katika kupata ajira na kuweza kuleta supply. Mũtongoi ũũ nĩwaweta kana vena vata wa kwaĩlya ũthwii wa ũkanganĩ kwĩsĩla ũtei wa makũyũ kwa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ĩlembetanĩ yĩĩ nĩmatetheka vanene kwa kũkwata ndũnyũ ya makũyũ nthĩ sya nza na kũnengwa ũsesei wa kwĩana kwĩtanwa na atei ma makũyũ kuma nthĩ sya nza na ala mavithũkĩaa ũkanga na kũtea makũyũ na mĩio yĩ na vinya. Sisi tuna utajiri mkubwa ndani ya bahari yetu, lakini utajiri ule hauna athari yoyote ya maana mbele yetu. Tunavua samaki tukiwala, wengine wakioza. Tumesema, tumeona kule mameli ya Wachina, mameli ya Wajapani yakija yakisomba samaki katika Kenyan territorial waters. Twasema sasa sisi tunataka tuwe na mashirika ya Wakenya, vijana na kina mama, waweze kushirikiana, wapatiwe ufadhili wa kununua meli kama hizo ambazo watalipa katika mpito, alafu vile vile wapatiwe wao fursa ya kwanza kuvua samaki, na pale wale watu wanapojaribu kuwadhulumu, Tumetengeza kitu inaitwa Coast Guards ili kulinda wavuvi wetu. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmakũvikĩie kũvingũa iwanda sya kũsũvĩa makũyũ aa nĩ kana ene nthĩ ma kaunti sya kĩsũanĩ mavikĩe kũkwata vaita. Mkenya ambaye amekuwa na amani miaka yote, Mungu amembariki, samaki asipouzwa aoza. Kwa hivyo sisi tumesema katika value addition na manufacturing, tutafungua viwanda vya kuweza kuboresha ile addition ama ile value ya samaki, ingine ihifadhiwe, ingine katika mareefers, ili watu wetu waweze kuhifadhi mapato yao kutoka baharini na tuweze kufanya value addition ili iuzwe katika soko za kimataifa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ta nzĩa ĩmwe ya kwongela ũkwati nĩ, kana ũkwatĩkani wa lĩu na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, avisa kuma ĩkundi ya Fadhili Trust, Kezia Odhiambo, nĩwawetaa kana nĩ nzĩa ĩno ya ũĩmi na ĩla yĩsĩkanĩte ta conservation agriculture nĩkũtethya vanene kũĩkĩĩthya kana ũĩmi nĩ wa kũtũmĩa mũũnda wake nesa na kũkwata ngetha ĩla yaĩle. Kwoou aiendekethya ngwatanĩo katĩ wa makundi na silikalĩ wa kaunti kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa nzĩa ĩno ya ũĩmi na ĩla ĩngĩ yĩkaa nesa nthĩnĩ wa isio ila ikwataa mbua mbingĩ kana itakwataa mbua mbingĩ. Livoti yake Caleb Kyalo. Mũũndanĩ kwa Suzanne Kanini, mũĩmi kuma vaa Makueni, na vala wendeesye nĩma ĩno, ĩla yĩsĩkanĩe ta conservation agriculture, nĩma ĩla kuma akwata maũvundĩsyo ĩũlũ wayo, ũkũelesya ta wonete vaita kelĩ. Nĩ nĩma ĩla ĩkũkũny'a wĩnzi wa maima ala meũvandwa mĩmea, na mũno mũno mĩmea ĩla ĩkwĩanw'a kwĩsĩla ũng'ithya, na ĩngĩ kuma isionĩ ila itakwataa mbua ya kwĩana. Nĩ nĩma ĩla ĩvanĩĩe kũĩkĩĩthya kana vai kĩw'ũ kĩnaanangĩka na kyatũmĩka yĩana kwa yĩana kwa mũmea ũsu. Upande wa kujua kulima, nimeona nimefundishwa mambo ya kutega maji. Vile nikipanda, nimefundishwa kuzuilia maji isiende, isibebe shamba yangu. Ni maji kidogo tu, hata kama ni jagi moja, hiyo ninaweka kila siku jagi moja, jagi moja, na ninaona mmea wangu unaendelea. Na mbeleni tulikuwa hatujui kuzuilia maji isiende. Mbeleni hatukuwa tunajua mambo ya nini, kuchimba hii mashimo, lakini tulivyofundishwa kuchimba, nimeona hii iko bora sana. Inazuilia maji, maji haiendi, na mmea unakuwa haraka kwa sababu maji imekaa mahali pamoja. Ti we weka, Catherine onake nĩ mũĩmi ũngĩ ũla ũkũelesya ĩũlũ wa nĩma ĩno. Kwa saa hii, mimi nina faida kubwa, sababu sinunui mboga. Mboga zote ninazo kwa kitchen garden. Niko na mboga za mchicha, niko na eggplants, niko na pilipili hoho, niko na mabenda, ambapo inaitwa okra. Hii kilimo nilikuwa sijaijua, lakini hii kilimo nimefunzwa na Fadhili Trust. Tulifunzwa ile ya kutengeza ile ya juu. Sasa ile ya juu, maji ina dry haraka. Lakini hii iko chini, alafu sasa una cover pale juu na majani ama majani yale ya kukauka. Una cover pale juu, inasaidia yale maji kutokauka haraka. O tondũ avisaa ũũ kuma mũvea ũte wa kĩsilikalĩ wa Fadhili Trust nĩkũelesya, mavundĩsyo aa manengetwe ikundi sya aĩmi na mũno mũno amwaitũ kũmathuthya ĩũlũ wa mĩũnda ya mboka kana kitchen garden, na vala waweta kana ĩngĩ nĩma ĩno ĩtethya vanene kũsũvĩa mũthyũlũlũko na kwenda mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o na silikalĩ wa kaunti kũkwatĩanĩa na kũnengane mavundĩsyo aa kwa namba nene ya ene nthĩ. Tunafanya kazi na wakulima. Tunawaonyesha njia ya kulima ya kisasa, otherwise inaitwa conservation agriculture, mahali ambapo wanatumia maji kidogo kulima ili waweze kupata mazao mengi. Pia tunawaambia mambo ya minimum soil disturbance, ili wakishalima, then hakuna kusumbua mchanga kila mara kwa mara. Hii pia inasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo zaidi. Ina increase fertility ya mchanga, mchanga inakuwa na rotuba. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Amemba ma ikundi 47 sya aĩmi kuma wodinĩ ya Nguni ĩla yĩ Mwingi Central, Kitui, nĩmatethekie na mbũi mbee wa 600 sya lato wa mbee wa silingi milioni 8 nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ ya kĩsilikalĩ, mwaka wa 2022, 2023, na mwaka wa 2023, 2024, kuma ĩkundinĩ ya kũkitana na ngii kana locust ya Emergency Locust Response Program, na yĩla yĩendeesye ĩseso yĩĩ kwĩ isio sya ila ene nthĩ makwata nĩmakwatie wasyo kumana na kũvikĩĩa mavithũkĩiwe nĩ ngii mwakanĩ wa 2021. Aĩmi aa nĩmeũweta ta matethekete na mũlati ũũ na ũla wothotheete kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Lina Mũsangi nũkũtũnengelelya maũvoo asu. Jacob Mũtoni, mwene kĩvĩla wa ikundi sya wodi ĩĩ ya Ngunĩno, vala waweta mbee wa ikundi 47 ta itethekete na mbũi mbee wa 600 nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ ya serikali kwa kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 8. Twĩthĩĩtwe tũvandĩtwe na ikundi itano na ikundi 12 sya mbũi. Isu nĩ ikundi 17, na tayari ikundi isu 17 kya mbee twanengiwe milioni 1.1, na sya 12 twanengwe milioni 2.8, isu syoka milioni 4.1. Isu nĩsyo tũvandĩtwe nasyo na tũkaendeea. Yu ũmũnthĩ nĩtwavandĩwa na ingĩ milioni 4.2, ila nĩsyo syũthi kwĩthwa kwa ikundi 30. Na kĩla kĩkundi kĩthwa kĩũnengwa mbũi 20, mbũi nga 20 kwa kĩla kĩkundi. Na ikundi ino tũmbalanzĩte katika ward. Twĩthwa na block inya katika Nguni ward. Twĩna block 1 ĩtwa Nguni, block 2 ĩtwa Mae block, block 3 ĩtwa Mbubu Kasi na Imba Sosoma, ĩyo block ya kana. Mwene kĩvĩla ũũ nĩwaweta ĩseso ĩĩ ta ĩtethetye ene nthĩ aa na vala mĩkalĩle yoo yaĩlangĩtwe na mũno kwĩsĩla ikundi yĩĩ ya kũkitana na ngie ya Emergency Locust Response Program. Kũvika vau nĩsyĩetete impact nene. Number one nĩ kana ũkwati ĩtina wa locust yamina kũka, ũkwati nĩwatheeie nthĩ, lakini wasisya area mbingĩ nĩ kana number one, mbũi ino syamina kũsyaa, siendee kwongela ũkwati katika individual member wa kĩkundi. Number one, nĩmakamaa ĩia. Maũthi maũtwaa o Kanitii. Ĩia either ngilasi ilĩ, si silingi 30. Nĩwakũnda silingi 30 times mwei ũmwe, kwĩtha vena 900 memba ũsu wakwata. Mbesa ii nĩmatwaa, angĩ nĩmethaa ta kĩu ngũweta kya Kamanara, motwaa nĩ kenda ũkwati ũũ wambate. Maitwaa kĩkundinĩ kyoo, makũthi kwambĩĩsya table bagging, nĩ kenda ma generate mbesa syoo siendee na kwambata. Kwoou nĩvaetete a great change. Nĩtwonete ũvandĩlĩku mũnene katika ward yitũ kwĩsĩla mradi ino ũno wa ngie. Amwe ma ala matetheka na ĩseso ĩĩ nĩmaweta mbũi ii ta syũmatethya kwaĩlangya mĩkalĩle yoo na vala makũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũĩmi yĩkĩĩthye nĩyethĩwa yĩũmatũmĩa aĩmi aa matakĩtalĩ ma kũiita mbũi ii nĩ kenda syaĩle. Kwoou ithyĩ nĩtwanengwe mbũi na nĩtwasya nĩ mũvea vyũ. Mbũi isu ikatũtethya nĩkwĩthĩa tũkathomethya syana sitũ, na syana ila nini nasyo tũkasinenge ĩa ya mbũi. Kwoou tũkatetheka vyũ nĩ kwondũ wa mbũi isu, na ndĩkwasya nĩ mũvea vyũ, Mwĩai namũathime vyũ. Oyu twĩ kwĩna mbũi nĩnavandie, na mbũi nĩtwata mbũi, no tũtonye kũthomethya syana sitũ na kwĩthĩa maũndũ nĩ maseo. Nĩ itheka sya kwĩthĩa mbũi isu, na tũkethasya nesa. Kĩla kĩmwe tũkwenda nĩ ndawa. Mbũi kũu kwitũ nĩkwĩthĩawa na ũmuu mwingĩ na syĩndũ mbingĩ sya kũmanga mbũi, ũndũ kĩtonya kũwaa ũng'ũ na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Ũkethĩa no vatonyeka tũkatetheesw'a na ndawa nĩ kana mbũi sitũ ithĩe nĩsyendeea nesa, o vamwe na ila ingĩ twĩthasya kũũ mũsyĩ. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Ngũlyo Mwingi ya katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kwosa matambya ma kũthesya mawĩthyũlũlũko moo no kana kwĩsũvĩana na mowau na mĩisyo kĩvathũkany'o ĩla yetawe nĩ kũnyaĩĩkw'a kwa kĩko. Ũthuthyo ũũ nĩ kuma kwĩ ikundi ya Jesus the Good Shepherd vamwe na Chemichemi ya Mazingira Bora ungu wa Sister Donatus Lily, ala makwatĩanĩa na ene nthĩ na athũkũmi ma kaunti ya Masakũ kũthesya soko wa Koma kũya Matũngũlũ. Ĩtambya yĩĩ yombanĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ, vala amwe mendekethya yĩkũnawe mavinda kwa mavinda nongi kũola mĩisyo ya mowau masokonĩ kumana na, kana kumanwa na kĩko. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Makundi aya angĩ yĩvo ya Chemichemi ya Mazingira nĩmo matetheanĩsya nthĩnĩ wa kũthesya soko yũũ. Andũ methĩĩtwe maikũna maũndũ kĩvathũkany'o ta ũvandi wa mĩtĩ, kĩeleelonĩ kya kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Na o ĩvu ĩtina nĩtũnambĩĩsye kĩkundi kĩtawa Chemichemi ya Mazingira Bora Machakos. Nĩndĩ kĩ na myei 5, na o mwei mũthelu nĩtũnavandie mĩtĩ around 21,000, tũpatinĩte na Kenya Forest Service na Equity Bank. Na ũmũnthĩ twasya ĩyo twĩthaa tũnamazisye mũthenya ũsu, lakini nũndũ wa county government manasherekeaa kũya kwa Mboo Primary School. Tũnaendie tweyũnga namo, na twasya twĩtha na event mũthenya ũsu, twasya nĩ lasima twĩthe na event yitũ ũmũnthĩ, yaĩle twĩsĩ yaĩle ĩtha yĩyo. Lakini ithyĩ Chemichemi ya Mazingira Bora also twahamasisha kĩkundi twambĩĩsye mbee kĩtawa Chemichemi ya Wanaume Komarok na business community vaa Komarok, tũke kũthesya vaa town, nĩkwĩtha kana nĩtwona mazingira maitũ nĩmanangĩkie. Twene wasisya vaa ũtee na ũtee, ve na kĩko kingĩ kĩetete maũwau, ũkethĩa ona mũndũ vala ũkũthũkũmĩa nĩveũnyunga, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Mwene kĩvĩla wa soko ũyũ wa Koma aimenda atandĩthya maĩkĩĩthye kana mena ũtheu kũla mekwĩkala, na nĩmombany'e mavuti moo nesa no kana kũmasũvĩa kũnyaĩĩkĩa kĩla vandũ o tondũ menyaĩĩkĩte. Nĩngwona wĩ ũseo ũndũ ta ũyũ ũkatũngĩlĩĩlawa kĩla mwaka, kĩla mwaka ĩmwe. Wĩthĩa nĩ ũndũ mũseo vyũ, nĩ kenda andũ mamanye kana nĩ jukumu yoo kũthesya soko. Vamwe o na ũu, nĩngũkũlya ene plots kana landlords memanyĩsye ũtheu, wĩthĩe embwa nĩ takataka, nĩmaia container vau nza ya nduka syoo, vandũ maũtutaa mathangũ matutĩe kũya lelũnĩ. Kĩu ti kyaĩlu. Kĩla mwene plot, mwene nduka, ethĩwe na container na mathangũ onthe kana takataka yĩkĩwa vau, nĩ kenda ĩndĩ andũ ma ũtheu ma county ĩla mooka makosa kwa ũlaisi makekĩa containernĩ. Tũkũlya business community ĩno, kĩmwe nĩtwasisya twona mũndũ nduka ovu mbĩlĩlo kana ovu ng'oko, vena kĩko kingĩ kĩtĩtwe vau. Na twasisya mĩsyĩ kwitũ, twasya kĩko ndwaĩle kwĩkya. Ve kĩla kyaĩle ũvĩvw'a, ve kĩla kyaĩle kwĩkĩwa katika bin, nĩ kenda ũkesa ĩthĩa nĩkyatwawa. O ĩngĩ, nayo silikalĩ ya kaunti ya Masaku ĩkũlw'a kwongelanga athũkũmi no kana kũĩkĩĩthya kana kwĩna ũtheu kĩla ĩvinda, kwĩthwa mavinda maingĩ kwĩthĩĩtwe na ĩko yingĩ masokonĩ kĩvathũkany'o wĩvo ũyũ wa Koma. Kĩla tũkũlya twasisya kana drainage sitũ twaisisya vaa mbĩlĩlo vaa, vena kĩko kingĩ, lakini nĩtwatata ũndũ tũtonya, na tũkũlya in the coming years, wĩthĩe that exercise nĩyaendeea. Tũkũlya the municipal council ya Tala Kangundo nĩmatũtetheesya na gloves na mathangũ ma kwĩkĩa kĩko, na maloli na matinga ma ũkua kĩko tũendee nasyo twĩ vaa ĩtina tũendee na kwĩkĩa, na tũendee na kwĩthĩa kĩla ĩvinda ona vaa ĩvetha na athũkũmi ma throughout maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ, maendee na kũthesya kũũ kĩla ĩvinda, lakini ona business community tũikwenda wĩa wa kũnengwa kĩla ĩvinda, twenda kĩla mũndũ a take responsibility, athesye, tũthesye kenda ĩsethĩa taoni ĩno nĩ nzeo. Anthony Mũtũngi nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Masaku ĩngĩ kwongela matangi ma kwĩkĩa kĩko, na ĩngĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũveta matangi ala mausũa mate kwĩkala vakuvĩ na ene nthĩ. Vile vile, nĩtũkũlya ũtongoi wa kaunti wa Tala kana Masaku, tũetwe containers sya kwĩkĩa takataka, nũndũ soko nĩ mũnene na ũendee na ũneneva, na population ĩendee na kwĩthĩwa yĩ mbingĩ. Nũndũ population ĩendee na kwĩthĩwa yĩ nene, now'o takataka wĩmbaa waingĩva. Ĩ kwoou, tũetewe containers sya kwĩkĩa takataka, na ĩndĩ twaetewe container, tũinoa kwĩkĩa takataka vau. Vile vile, namo akui ma takataka ũsu maloli, ona embwa nĩ ĩmwe kwa wiki, kana nĩ ĩmwe kwa wiki ilĩ, nĩtwenda kwona maloli vaa. Kauntinĩ ya Masaku, Komania nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩndĩ mũthya nĩ kana amanyĩw'a 40 kuma mũsyĩnĩ wa ũkwati mũnini wa sukulu sya sekondalĩ sya St Paul's Maweli AIC Kĩw'a Nzũkĩnĩ na St John Kangi nĩmatethekaa na syeki sya bursary sya Lato mbee wa silingi milioni 5 nĩ kana kũmatetheesya masomonĩ moo. Ũtethyo ũũ nĩ kuma kwĩ walany'o wĩ mwanya wa kambuni wa kũthĩa simiti wa Portland na ala mathanaa kũendeea na ũkwata mbau ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o maienda o namo andũ ma ngoo ya ũlau meyumĩlye na kũtetheesya ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o nũndũ aingĩ nĩmaendee na ũkũnĩka kĩ-ũkwati. Twĩkwatĩane nake Daniel Mwongela. Asanteni, Brigadier. Retired Brigadier Richard Mbithi ndaneena ĩvinda ĩno watongoesya walany'o wa kũnengane syeki sya bursary kwa amanyĩw'a ma sukulu wa St Paul Maweli AIC Kĩw'a Nzũkĩnĩ na St John Ngiĩnĩ. Nĩwaelesya kana moosie ĩtambya kũtetheesya ũtalo mũnene wa amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini ala walany'o woo wa kĩsomo wĩ ũnalikĩlwa. kumana na ũkũno mũnene wa kĩũkwati. Ũmũnthĩ twooka kũũ Kyawango location kũnengane bursary kwa sukulu itatũ, Saint Paul Maweli Secondary School, AIC Kĩua Nzũkĩnĩ, na Saint John's Secondary School Kangĩ. Nĩtwanengane bursary ya silingi 300,000 kwa Maweli Secondary School, 100,000 kwa AIC Kĩua Nzũkĩnĩ Secondary School, na silingi 100,000 kwa Saint John Kangĩ Secondary School. Ũsu nĩw'o vata ũla wĩtũetete kũũ. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana kambuni ũũ wa Portland nũkũendeea na ũtetheesya ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a, o ũndũ ũmwe na kũnengane ũtethyo ũngĩ kwa ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. O tũendee, nĩtũũka kwaka administration block ya sukulu ĩla twĩkwata funds. Ndi promise nĩ ĩvindanĩ yĩkũ, lakini nĩ kwakwa. Kwa andũ angĩ, kwa local political class, no twĩtyo kwa national government, na kwa andũ ala onthe of goodwill moke matetheesye. Kĩsomo nĩ equalizer, kwoou nĩtũmũkũlya andũ onthe mũke mũtũtetheesye kũsomethya syana. Nake MCA wa Makutano ma Mwala Brian Kĩsila aneena ĩvindanĩ yĩu nĩwakathĩĩa mũno ĩtambya yĩĩ, ndenda ngwatanĩo ingĩ siendee na kwosa ngelekany'o ĩno, nake ndaweta ta silikalĩ nĩmekũendeea na ongela inandũ sya kũtetheesya syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. Tũtũngĩa East African Portland mũvea mũno vyũ nũndũ wa kĩko kĩla meka ũmũnthĩ, ma support syana needy na very good support. Syana ila ndiwa, twĩ na Excellency Governor, ĩtũ improve support nene mũno nũndũ tene tũnanengana 2,000 kwa syana. Ĩtwongeleka kwa kĩla kana tũnenga 5,000. Ĩtwona Portland menengana 10,000, na kyu kĩseo mũno. Ithyĩ twaĩle kwongela bursary itũ, tũkavikya 10,000 ũndũ Portland meũvikya. Na budget ĩĩ yũkĩte ya mwaka ũũ ĩtwongelele bursary, tũnengana 5,000 kwa kĩla kana, na nĩtũũvoya nĩ kenda na tũendee na kũkwata mbesa nĩ kenda tũendee na ũtethya syana ithi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa Saint Paul Maweli, Kyawango, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩngwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa nakwa nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kuma ngalĩkonĩ itũ ya studio, twĩkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.